Matam amada khun amada inakaya khunba yamna phattabi maharani ama leirami. Maming na Moinu haina kaurami. Amadi magi nupa ningthau adugi maming na Loyumba kaurami. Ningthau adudi mabuk mapau yamna pharami. Mahakna prajasinga napan yaudana icham chamna loinarami amadi chakhotnaba thabak thorang kaya amasu paikhatlami. Aduga prajasing adusu ningthau aduna yamna nungsirami. Prajasing adusu mahaki loinabi maharani aduna phatrabasu ningthau Loyumbabudi yamna nungsirami. Ningthau Loyumbagi leibak adu mahaka thangnabada leiba atop-atopagi leibak-singdagi hena inakaya khunba chakhotpa amadi lingjen manaba haibadu oirami. Ayuki matamni maharani Moinuna iningthau ayu nganta sida karaida lingbigadoribano ngahaktabu konung asigi makhada leibide koichat chatuna adumak lei. Ai prajasingi awat apa yerukhige. Karino nang ase leibak asigi ningthau haiba kaura male. Nang naminai amagumna makhoigi seba tawraga leire. Nangi nakhada nanai meyam ama leiribase makhoi oina chathalaga prajasingi awatpado yenghaluro. Nupi madugi sumatam lakani. Aina ngamlaktaba matamda inaisingdo chathangadoribani. Ningthau haibasidi prajasingi thamoi pianaba thabak tawgadabani. Masi haduna ningthau Loyumbado manai khara puraga chatkirami. Maharani Moinuna asuk pangma ningthau asibo maana numit chuppa leibak aside chatuna pathadana minaigumna leiri. Aduga manaising asina numit chuppa karisu tawduna chaduna tumduna ningthaugumna leiri. Maharani aduna amuk phamduna leiriba manaising aduda noisune thabakto khara khara su tawo numit chuppa phamduna chaduna leigunu. Masi haramlaga Maharani adu imungda changkirami. Phamduna leiriba manaising adugi marakta thoinuna aikhoigi Maharani sidi onthokna phatkidreda ngasaidagi yamna chawkhraba konung ase sengdokpa loibaga ngaihaktang pothabasida nate kamaina iningthau asina pamlaga laururibanu khangde. Masaksu yamna phajaba nate makoi ani ase inarurabadi aikhoigi iningthausina yamna heli. Makhoigi marakta thoibina amu ho aduburo Maharani ase aikhoigi iningthauna nungsinaragane lauba nati. Mahakna iningthaubu kanbibagidamagta aikhoigi iningthau asina Maharani ohenbani haine. Makhoigi maraktagi amana amu aikhoigi iningthau ase mabuk yamna phai prajasingbusu yamna nungsi magumna afaba ningthau ase phanggadabo mandi. Magi mapandagini aikhoina atopa leibaktagi chakhotpa amadi loinamak heli. Mahakna khudongthiba amada leikhidaba thoklabadi aikhoigi leibak ase kari oihogani. Thoibina adudi aikhoi thabak amuk surase Maharani ne urabadi amuk jeraklani. Makhoi du phamlambadagi hawgatuna konung adugi akoibidu sengdoklami. Ningthau Loyumbasu manai kharaga makhoigi leibak pumba koiduna khun-khungi awat apa yenglami. Makhoina halakpada nga yonpham kaithen aduna changlakpada hanubi amana yamna sona nga yonduna leirami. Maduda ningthau aduna ibo karigino nasa ison sona yumda pothaduna leibagi matam asida kaithena nga yolibasibo nangbu nachana suga amata leijadraba. Ibungo ningthau aigine haibada isu nupa amadi lei adubu mahak ado layong khangdaba amana naduna leiri. Maibadi yenglagadabasu paisa leite. Mahakna nadringaidadi nga ase isu nipaduna turenda nga phaduna yonduna imungi awat apa menduna nungaina leirambani. Adubu mahak nabadagidi ngamdre. Ningthauna manaising aduda nakoi sanagi khaujao ado puro. Manai amana sanagi khaujao adu puraktuna ningthauda pirami. Ibo sanagi khaujao ase loksinbiu masina nangi nasugi anabado layengduna imungi awat apa mel amuk hana kaithena sida nga yonba lakano yumda nungaina pothaduna leibiu. Pukchen chawraba ibungo ningthau hainingai leitana thagatchari matam chuppada mai pakpada oibiu. Ningthau Loyumbadusu manaising mayum tamna laklami. Makhoina konung yorokpada numit taraduna manaising aduna ningthau aduna chanaba acha thak sinlangduna thamlami. Ningthaudu konung yorokpada waraduna magi kaduda changduna phamung aduda ngaihak hiplami.
Tanja aduda Maharani Moinusu Mapuribagi Manakta Laklami. Sanai bungo, chak chana bataurasi, hagot piro. Nanay nupi sing na taurang pumaloydam lani. Hoy nupi, lagi, nang hana chatlam. Ngasidi, laybak pumakoy na chatpana isase, soktari. Ay na haydo, nang na chatrabasu, nanay mayam laybado, chathanduna yung hanbasu yabani. Yare nupi, chatlam, ay lagi. Maharani adusu chatlami. Ngayak layraga ningtaw adusu laktuna, chak chaba loyraga patharami. Ayuki matamni ningtaw loyumbado, manay singa amu, makoygi laybaki praja singbo awat apa laybra hayna chatke tawduna sem sari ngayda. Maharani na. Sanay bungo, ngasidi chatpirano. Isase nungayti, kadawrabazano khangdi. Nangbu kadawragi, kariwani ngamdabano. Ngasay na harakpa yadro, amayba makawduna nangi anabado yenglasi. Inaisa, ngasidi ay chatlarugi, nakoy chatluro. Aduga, nakoy na kun na changduna praja singi awat apado yenduna ayngona pau piro. Manay sing aduso ningtaw na hariba wado hoy haraga chatkirami. Ningtaw aduna tintaba laytana manay ama kawduna amayba kawhanma chathalami. Amayba duso laktuna Maharani makutpayduna anabado yengbirami. Maharani, nangasi mama haybado oigadore. Wado tabada ningtaw amadi Maharani anido yamna nungay jerami. Makoy anini yung palagpasi chahi ahum mariti suri adubo mamita macha udri. Adubo handagti macha urani khalubada asuki matik harawrami. Ningtaw ado haraw man kibana makoy kun pumakawduna chakle na masilami. Maharani na makoy pumakawdrabasu kunung asida layriba mising ase masikagta charabasu yabadubo pesating na ba. Nupi, chahi kaya di suri. Aykoy na imita icha uba pangdribase. Aykoy na ngasi icha uba panggadoribase. Kungi miyoy singi bursu yauribani. Maharani Moinusu tumina layrami ngasigi ahing asima nungayba harawba konjen na pikthalami. Asum na ahing dumaloy sinduna nongalagli. Kungi nupasing aduso ngarang makoygi yumda handraduna kunong aduda tumduna layrami. Makoygi maragta ningtawlo yumbasu yaurami. Madu ubada Maharani adu asuki matik sauninglami. Mahakna ningtawga praja singa jamin takminaba tuminaba dupamlamdi. Mahakna matumta kari ningtaw nune, ningtaw bumandri, micham bumankri. Praja singa jamin takminaduna ningtaw haybasidi karasulim gadabani, mukkadabani. Adudi natraduna micham gamaladana. Ay diba, ontok na niya, hanyarak loydori. Masi haraga Maharani aduna ningtawbu hawdoglami. Maharani aduna ningtawbu hawdogpaduda kungi nupasing adu sumikap thoraktuna, hawgatuna, makoy-makoygi mayumda hanakirami. Asum na matam kaya hawjengkri, Maharani Moinusu makumata sujilagtuna, majanupi, masak pazabi ama panglami. Angang nupi majado po pumatamda amayba na, kana sukhanganda na Maharani dalona. Maharani, angang nupi majasi, jahi mari mga surakpada. Ningtaw ase sigani. Aduna mahakna laysabi mapung maray paraga luhonglaga kunong ase. Thadokpa matamda nangsu analayong khangdina sigani. Amayba dugi wado Maharani na thazaramdi, thawsaramdi. Madug oithokloydaba wafamni hayramdi. Madugi mahutta ningtaw amadi Maharani do asuki matik harawrami. Aduga makoygi laybaki miyoy pumbasu pawdo tabada harawrami. Ningtawlo yumbado harawman kibana laybaki miyam pumba kunungda kawduna majanupi adubo maming malimlay mahayna tholami aduga chakle na masusilami. Asumna chahi kara hawjingkri. Malimlay masu chahi mga taruk surakli mahagti mapaning tawgi matawlaw duna yamna chamlami. Mapaning taw na so kununggi wang madapuduna kungi angang singa adumak sana halami. Aduna ayamba matamda makoy ginusina loynarami. Kungi miyoy singa so malimlay mabo yamna nungsikirami. Adubo mama Maharani na di yamna pamlamdi kungangi angang singa loynabado. Mahakna mapaning tawlay drabadi kunungdigi mapan sungtok alamdi. Malimlay maangang uzarabaso mamagi mawang matawado pamlamdi. Noong mapaning tawado ato palaybag na tabag zatlingayda malimlay mana. Ima Maharani, ay kungi ima nabisinga sanarugi. Hay, yade, nangase, laybag asigi Rajkumari ni. Aduna, makoy sana ba yade?
Nangsune napaga chap hek mane. Ima, aina Rajkumari oiraga makhaiga sanaba kadauragi. Nangbudi nabuk yamna phate. Ipa ningthobudi yamna phai. Madi aibu koiba dum pubi. Nangdi aibu mapansu amata thoande. Rajkumari haibasidine yamna nana lema laigadabani. Nangsu napagi matau tamgano aina haiba ilo. Masi haiduna mama Maharanina machanupibu mapanda thoalamdi. Numit taraduna mapaningthaw loyumbasu halaklami madu ubada malem laimadu sensilaktuna mapabu kolami. Ipaningthaw aigidamakta kari leirakpagi nang loitabase yamna nungaiti. Imana mapansu thoande. Imana bikhaiga sanarugi haibasu yadi. Ichagibu karigi leirak loidoribano leiragi. Lagi leirakpani se pambri. Aya sidi yam phajaye yamna pame paba. Hayengdi masipuraga itaroi singa sanarugi ko. Hoi hoi. Hayengdi ipana khulasigi achobo lampak ama leibado maduda puraga nataroi khoiga penya sanahandoribani. Mapaningthawgi wa tabada malem lema yamna haraurami. Mapaningthawna leirakliba laidi dubu paiduna harau magi kada changlami. Ahingdu mahaukiduna nongalakli malem leimadi. Mi kanasu hawatringaida nganna hawatuna ngarang mapana haikibaduda leifam safam khanglamdi chatningbana. Mapaningthawgi kada changlaktuna ipaningthaw hawgatlo nongali ngarang ipaningthawna haibado chatlaseba. Mapaningthaw adu uirum tauraga malem leima hojiti yamna ngali. Misu hawgatlamkhiroi. Ngahak leiraga sasi nangsu amuk tumluru. Horene ipana hawdorakeko. Malem leimasu hoi hairamlaga mapaningthawgi kadagi thoraktuna konung adugi mapanda phamduna leirami. Tanja aduda konunggi waisipi thaibina. Rajkumari karigino ngasidi ngan hawgalibabo. Ngasidi ipaningthawna khulasigi lampakta puraga itaroi singa sanahangani haibadagi ngan hawgatpani. Asumna thoibina konung adu waisina sina Rajkumari malem leimaga wari sanarami. Thoibina Rajkumari malem leimagi yamna jamjaba matau aduda machagumna yamna nungsirami. Malem leimanasu thoibibu konung asida thabak suhannaba thambi mayamdagi thoibibuna hena nungsirami. Ngaihak leiraga mapaningthawsa hawgalaktuna machanupigi manakta laklami. Mahakna lakpa matamda malem leimaga thoibiga nungsina wari saduna noktuna leirami. Madu ubada mapaningthaw adu yamna haraurami. Mapaningthawna Malem leima nangbu tarabo cholosilao. Malem leimasu mapana kawbudu taraduna thoibida chatlagi hairamlaga mapagi manakta chattuna mapagi sagon aduda tonglami. Makhoi anina sagon aduda tonglaga chatke tawbada manai tombungna iningthaw ayung ngana karaida lengbigadoribano. Ngaihak ngaibiramo aikhoisu iningthawgi batung inajaraki. Yarani tombung inaraktrabasu ngasidi arapada chalo. Aikhoigi manakta leiriba lampak achauba sida chattuna nakhoigi Rajkumari ase mataroi singa sanahalukhigi. Masi hairamlaga ningthau loyumbadu machanupi malem leimaga sagon adu yangna thauduna chatkhirami. Makhoi anina lampak adu yaurakpada mi kanasu leiramde. Mapaningthawna ihe mi kanasu sanaba leiramdre. Kamaya tawni ipagi malem. Ipaningthaw aigi taroi singado makhoigi mayumda changlaga kauruse. Mapaningthaw adusu machanupina haibadu yaduna machanupigi mataroi singi mayumda changduna sanaba haurami. Makhoi anigi chamjaba matau adu ubada khungi misingna aikhoigi leibaki ningthau asidi onthongnasu chamkhreda. Ningthau oi haiduna napansu kade. Aikhoigumna michangumna chamna lei. Machanupi Rajkumari asisu mapaga chab himane ichamchami. Masakna masak phajariba onthongnasu nungsikhreda. Mama Maharani adudi onthongnasu napani kakhre. Masakna thibani. Aikhoigi iningthau asina karida pamlaga lauribano khangdi. Masi haiduna khungi misingna tumina ngangnarami. Malem leimasu mataroi singa lampak aduda harauna sanarami. Chagani thakani haiba phauba kaurami. Mapaningthawsu machanupina sanaribadu thawai tana yinglami. Ngaihak leiraga mapaningthawna ipagi malem leima chak chabagi matam yaurakle chatlasi. Nama Maharanina amuk cheramlani. Lao chalasi hayemuk laklasi. Hoi paningthaw chatlasi.
Itaroising, ngasigidi mo kainarasi, haying amo sanasiko. Masi haiduna, mapamachado konungda halami. Makoyna konung yorokpada manaising na chanaba asatakloy na simno na tamlami. Mapamacha sumakong makusing adubo hamduna at chataksing adubo chayrami. Chaba loyraba matong ning tawado, konung ilaykulda, machanupi malim laymaga, pothado na layrami. Matam aduda tumbong ado ning tawado ki manakta laklaga. Ining taw, ngasidi satan machalusi. Ay kuy laybaka tanyabada layriba umang aduda. Sayam na layhay, aduna satan machalusi. Hoy ni, haujimang chalusi. Satan machataba sukuyri. Chahi taramukti suramlani. Ipaning taw, ay suchatke, ay supubiyo. Ipagi malim, maduyadi. Ipa koydi nimitara pasuyay. Aduna, namaga phazana layram. Ipa na sapuraklaga hawna chasi. Machanupi adubo laikon aduda thamlamduna manaising kharaga. Thang tien paiduna sagon tongduna chatkirami. Makoyna sumlakpada, sayam na layba umang aduda yawraklami. Umang aduda sayam na laymanbana makoy adu tungan-tungan chatnarami. Ningthaw loyo mana sama kapke hayna loto na lumlingay tanja aduda lin amana mahakilaybagda chiklami. Ningthaw loyo madu khudakta sirami. Ngasaydagi tungan-tungan na chatlamba manaising adudi. Sa khara hatlaga makoy masen thaynarami. Tombong na. Sa suyam yamle. Hannaba tawrasi thegi. Aykoygi ningthawdi karayda laykraba. Manaising aduna ningthaw loyum babu kauduna koy thithirami. Adubo phangba kaubadi layte. Kona thangdadi ugi makhada ningthaw loyum badu taduna layrami. Madu ubada tombong na. Iningthaw kaidawragise. Hawgoloy ningthaw. Iningthaw se kainoma tawre. Nakoy sagolado thuna puro. Konung yawnaba thuna chatlasi. Tombong na ningthaw adu sagonda haptuna thuna yangna konung tamna purai. Makoy na konung yorokpada numitarami. Konung adu hek yorokpada tinthaba laytana makoy khungi ahaiba maiba makaurami. Mataw adu ubada maharaniga machanupi Rajkumari gasu chensilai. Maharani aduna. Kaidawba yawrabagi. Nakoy na irang langlibadubo. Nakoygi ningthawdi. Maharani, aykoygi iningthawdo. Lina chiktuna makhagi ka sida hiphalibani. Adudi nakoy thuna amayba makawrusuo. Maharani, amayba donga sayna kauhanba chathalabani laani. Maharani amadi Rajkumari ado ningthaw aduna layriba mafam aduda changlami. Matam aduda amayba duso yawraktuna ningthaw adu yenglami. Amayba na. Masidi yararoy. Kuimankre. Ngasayna nga nagkawraklamlabadi iningthawgi thaway ase kan mangamgadabani. Adubo haujikti magi thaway kan mangamlaroy. Asumna ningthaw loyum madu thaway kan mangamdana sikhirami. Maharani na. Malimlay mapokibada amayba na hayrambado ningsinglaktuna. Ay na amayba iwabu thazarudabagini. Ngasi thoklibase. Mahak sirabaso ay di siba yadi. Aduna ijanapi ase. Mapunsi chupa luhong halaroy. Ningthaw loyum madu lina chikpadagi laykhidre tabada laybak praja pumnamak thaway yamna nungaykide. Ningthaw loyumba laykhidraba matungda Maharani moynuna thabak thawrang pumnamak magi apamada tawrami. Hanadi makoygi laybak adu chawkhatpa amadi maningtamna layrambani. Adubo haujikti prajasing adu wabana loiri. Maningtamna laybasu phangdri. Aduga machanupi Rajkumari adusu konung adudagi henna mapanthoalamni. Asumna chahi kaya hawkre. Rajkumari malim laymaso ay sabi mapung pharakli. Rajkumari malim layma piklingedagi henna haujikna ka henna masak phazarami. Hek yengbada lagi machabu malami. Atop-atop palaybaki Rajkumari singdagi henna mahakna henna phazarami. Adubo mapanthoktabana mahaki phazaba saktamasi laybak adugi mising na uramdi. Konungda layba miyuising khakta nattana atopa kananasu uramdi. Noongmadi Rajkumari malim laymana. Ima Maharani, ayna konungdagi hendana mapanthoroktabase kuiri. Imagi wa induna laklibani. Adubo ngasidi inaysinga laybak asi phazaba yenglukhigi. Masi matangdi Ima Maharani ni yabiyo. Hoy hoy, chatluro. Thenglakpa yade ko. Thuna halau. Aduga nangi nasak ado phina khumjilu. Mi atopa kanadasu uhanba yaroy. Hoy, Ima Maharani, Ima na haiba adu makinjagi.
Masi hairamlaga Rajkumari Malem Leimadu manaisinga sagon tongduna chatkhirami. Rajkumari Malem Leima mapaning thona leikhidaba matungda mapan thoktabana ngasi khakta mapan tholakpana mabukning adu yamna haraurami. Mahakna makhoigi leibak adubo sinma thungna kuiraba matung halakpada nungsit kanna silakpadagi mamaida khumjilamba phi adu paithoklami. Matam aduda khun adugi mi kharanasu Rajkumari lakli haiduna yengduna leirami. Adubu makhoina Rajkumari gi masak phajabadu ubada maya kaduna yenglami. Phi adu manai singna khunduna amuk Rajkumari mamai adu khumjinduna yamna thuna konung tamna chatlami. Madudagi Rajkumari Malem Leimadu masak yamna phajai haina leibak aduna khangnarami. Makhoigi leibak khakta nattana atopa leibaki Rajkumar singnasu masak phajai haiba paw adu tarami. Madudagi atop-atopa Rajkumar singsu Maharani Moinugi leibakta laktuna Rajkumari Malem Leimabu luhongnaba yengba laklami. Rajkumar Singh adu Maharani Moinu khoigi konungda yawraktuna patharami. Maharani Moinu su Rajkumar Singh na leiriba mafam adu tamna laklami. Aduga maming matha amadi karamba leibaki Rajkumar Singh no haibadu loina hanglami. Matam aduda Rajkumari Malem Leimasu mafam aduda laklami. Rajkumari gi masak adu ubada Rajkumar Singh adu ungaw ngawrami. Maharani na phari nakhoina Ichanupi Rajkumari ase pami hairabanina aina nakhoidi changyeng ani tawgani. Changyeng ahanbada aikhoigi leibak asigi tainabada umang ama leibani. Maduda sanagi lei satpani. Madu hektuna purakadabani. Ani subada Icha Rajkumari gi luhongma matamda aigi konungdagi nakhoina khoigi konung phawba madugi lambising ado sanana leitengadabani. Madu ngamdrabadi nakhoigi nakok ado kaktuna sibagi dani pigadoribani. Hauji changyeng ase yawba ngamloidaba mising mado makhoigi konungda hankiba yani. Natrabadi changyeng ase ngamdrabadi awaphamda tagadoribani. Rajkumar Singh adu Maharani gi wadu tabada yamna kirami. Rajkumar kharadi kiduna mayumda hankirami. Adubu atai Rajkumar kharadi Rajkumari gi masak phajabadu pambana siba phawba kidana Maharani gi changyeng adu yarami. Maharani ni matomta karamba Rajkumar Singh nune marinje onthokna leikreda sanagi leibu taibang asidabu leiramgadrane ainadi Chanupi ase inakta adum leihannaba panghaita hairaga mayumda halu haiba yadrabanina sibagi chairak phangba tabani. Adudi changyeng asida yawgadaba Rajkumar Singh nakhoigi ima ipa sing aduda changyeng ase isana yari haina pau pibikho. Changyeng ase hayengdagi haurase ngasigidi aigi konung asida nakhoi nungaina potharo. Rajkumar Singh adusu Maharani na hairambana mayumda pau pikhirami. Ahingdu mahaukiduna nongalakli. Rajkumar Singh adusu hawgatuna Maharani na haiba umang aduda chatuna sanagi lei adubu thiba chatlami. Umang aduda yauri numit chuppa sanagi lei adubu thirami adubu phangba kawba leite. Makhoigi marakta Rajkumar amana karinone ngasaidagi thiraklibase sanagi lei matabu satpudi numisu tadore. Amana amu aduni sanagi lei haibasibu umang asida leiramgadrani aidi leiramgadabu mandi. Maharani na Rajkumari ado luhongma ngamdanaba panghaita haijinba mali. Adudi hayeng amuk thiba laklasi ngasigidi numit tare halasi. Asumna Rajkumar Singh aduna numit nini humni umang aduda sanagi lei adubu thirami adubu sanagi lei adu phangkhiramdi. Maharani na aina nakhoida numit nini humni matam pibaduda sanagi lei do phangdrabani nakhoi dandi do phangba tare. Maharani na manai singda nakhoi kana lei. Rajkumar Singh ase makut punsinduna makok kaknaba thorang taw aduga aikhoigi leibaki miyoi singsu yengnaba lau haina pau pikho. Rajkumar Singh adu makut mamai punsinduna makok loina kaklami. Madu ubada makhoigi leibaki miyoi sing adu thawai yamna nungairamdi. Makhoina asuk phatabi Maharani sibu minungsigi machet amata phawdaba mali. Mahakna Maharani adum udina leirabadi aikhoigi leibak ase nongma natraga nongmadi soidana thadoklagane chatpa soidrabani. Nupi amana amo mado achumba wafamni. Hana iningtholu yuma leiringaidadi aikhoigi leibak ase chakhotpada
ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯡꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯕꯤꯗꯦ, ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯂꯩꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯥꯔꯣ? ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯦ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅ? ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯒ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ." ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯂꯩꯃꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅꯨ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯂꯩꯃꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ, "ꯏꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯆꯥꯅ ꯏꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ." "ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ? ꯏꯄꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ." "ꯑꯩ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯂꯩꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯌꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ." "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ, ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯅꯤ?" ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯌꯥꯗꯨꯅ, "ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯆꯥꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯌꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤ." ꯃꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯗꯨ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯗꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅꯨ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅꯨ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯂꯩꯃꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯂꯩꯃꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯥꯂꯦꯝꯂꯩꯃꯅꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ, "ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ?" "ꯑꯩ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯂꯩꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯌꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯅꯤ." "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯌꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8 ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ." ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯂꯩꯃ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ "ꯑꯁ, ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩ ꯊꯤꯔꯛꯄꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ 2 ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8 ꯁꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯂꯅꯤ." ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯣꯜꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯤꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫
ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯏꯗꯣ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯨ. ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯒꯅꯨ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯔꯣ. ꯑꯆꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗꯅ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯅꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯎ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯇꯦꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯀꯣꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ. ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅꯨ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯕꯅ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯝꯗꯦ. ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯂꯩꯃꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯤꯠꯊꯗꯅ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅꯨ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯂꯩꯃꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯍꯩꯁ, ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯂꯝꯂꯣꯏ. ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯅꯤ? ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯁꯨ ナドナシガニハイランバドボチュムラガライチャヌピエセビレロイハイラバソハイナキバキマトンギナアイボハッケハラカニハリアイナアイギイナイシンタドナマコイレバギコノンパウバマドギランビエドサナナライテンブラハイバドヤンハンキギタンジャードダラスクマラドマパニントアマディマコイギマナイマヤムガコノンアドダラスクマリブラワラクラミラスクマルパムハイバナマハラニハイナキバギマトンイナアイRajkumari bu lawalak libani. Ngai ko, puki biya hiroy. Inay sing thado na nangilebag ki konong pawag lambi do. Sana na laiting maringan kigi. Pari, nang nathadadrabadi yung haluro. Ngayhak layraba matung da manay sing adu sagwanya na thawdo na lagdo na makoy konong aduda halaklami. Manay sing adugi maragtagi tombong na. Maharani, Rajkumara sinahari base achumbani. Madudagi Rajkumari malemlay madu Rajkumar pamahibaga luhongduna makoygi lebagi konung aduda purami. Rajkumari malemlay mana konung adu thadokduna chaikraba matungda Maharani adu layong khangdan narami. Laibag adugi ahaiba amayba kayana yenglabasu phaba kawwa layramdi. Mahaki matawadu ubada laibag adugi miyoysing aduna yamna kalagpelami. Matam khara layraga Maharani do laikatnabang gamdana sirami. Mahak ni siraba matungda laibag adugi miyamna yanaduna Maharanigi imong manung adugi nupa amana ningthaw oihelami. Asumna makoygi laibag adu hana layramba chakhatba nungsinaba laibag aduda amuk hanjin kirami. Asumna laibag adu maratapna ingna chikna pan kirami.